Kuki khutlai paiba singna kapsinlakhiba bomna panbadagi chama kunipan suba battalion gi CRPF ki SI ama yaona head constable ama leikhidre thodogasi haukiba nongyai matung pung 12:45 rom taba duaida Manipur district ki moirang AC ki manung chanba naran saina da thokibani khulai matik chana paiba kuki ni chingnaba miyoi chama romna naran saina khultamna chatna ba hotnabada naran saina da leiba second IRB battalion camp manungi maning thangbada mathau tawriba CRPF personnel ga ningai sangdanaki Madugi matung kuki khulai matik chana paiba singaduna hankhraga meter chamarom chathoklaga bom kapsilakpadagi mafam aduda mathau tawduna leiba chamukunipan suba CRPF battalion gi jawan mari bom machetna panduna sokhanki makoi mari gi manungda SI ama yauna head constable punna miyoi anina tamthina sokpadagi leikhidre CRPF personnel ani adudi Assam gi Kokrajhar district ki manung chana leiba Bomrabil dagi N Sarkar chahi yankhai manga apokpa Muhammad Kawad Hussain amadi West Bengal gi Bankura district ki Sonam ki police station na konba Panchal dagi head constable Arup Saini chahi nimfu apokpa Ramakanta Saini ni hairi thodogodu da CRPF na su khut handuna chaurakna minute yankhairom nakalani gi marakta khut thoknaki adumoinamak kuki militant singni chingneba singge maikaida asuk apanamadi misi mina yawbugi paudi leitri ngasi ayukki pung 9 rom tabada second IRB battalion ke manungda hand grenade amasu tarambadagi bomb squad laktuna mafam adumaktada pokhai hanki loinana makata na district police ki makok thongba official sing laktuna makata na pamdaba thodok sing thoktanaba akanba cheksin thorang lokhatkre loinana thinungaidagi terakhong sang bifawba operate tawriba 5 Sikh regiment yauna GR CRPF ki combined force sing nasu Lonfai Salangthel Lengang Langjing Manbi Kuki Khulsing de thi bahumbagi thabak chathaki adumoinamak mifa mipun gi paudi fangkide thodok thokfam da moirang SK MLA thongam santi su laktuni yengsinki Leijariba mafam musin naran senani hariba khullasigi maningda leiba second IRB battalion da attest tawduna leiba kogi B128 CRPF battalion asigi jawan mari ngarang kogi battalion asigi maningda duty tawduna leingeda kuki khulai paiba singna hingi pung 12 makhai tabu matamda bom langsilak tuna jawan mari sokpagi manungda ani leikhidre hauji ani mana laikan nabigi paulai haiba mafam asi kogi 5th Sikh regiment na kogi control tawwa yagani sumyam na haibiri adu haiba mafam asida thokdok thokraba matung ngasi koi ayuktagi hoduna kogi combined force na khullasigi maningda leiriba kogi Lonfai Lengang abadi Salangthenda koi operation chathabagi paudi leiri haiba operation chathaba sida mifa mipun gi pau leite oiragliba phiba masida khunggang asida leiriba miyamna battalion asida kuki khulai paiba singna attack tawba ngamal basina di kogi khulai paidaba praja miyamni kamdawna hingadagi haibdi asobo hang ama wodi SKTV gi damak dana withdraw naransena Maira paibi singna fongdokhibada thokliba irang asi matam sangjilakli masi center gi aronba agenda leibana thokhanbagi mami chauna tai Manipur da leiriba miyamna kusamnaraga akanba ihau ama sagatuna achauba irang ama tholaktringaida center amadi state lengakna maitegi khulnakna sajilakliba kuki militant singi bankar asi athuba matamda lothokpiyu chaukraba battalion amaki campus ta landarakpa ngamba haibasi micham miyamdi matau karamna hingba ngamgani haina hanglakli amaromda thokriba thodok asigi matangda moirang police ke OC na Manipur district ki district magistrate ta aiba cherolama thaduna leikidraba CRPF jawan anigi rims hospital gi middle sangda pangthokadoriba post mortem asida executive magistrate ama yauna video coverage tawbinaba ngasi haijakri Mana ngakna setna IRB ki mama lejari basida ngakna setna leiriba chandra forcing lejari basida asibak sudu khuthabanga ma sina di prajami jamna kamaina koi hingaga leiba ngam doba manjalaktreba lengang lambi adegi netpa hariba khorenta mamangda leiba kuki gi bangar singje chandra forcing dina thoga lokthok piramdraga di chandra force satpi aroi hana koi mana pai be ham thimjari chandra government su nagi Manipur government su hadis ari mate miyang sangaktre hana koi laujare karai dano sandi puri ai du sandi do karai leiba no no magi sum base mafang pati ma kuding ngakta dum thokna nemi kuding leirabani na sandi leitere koi Manipur sikwa state government namdi central government na aikoi do tumin leiro santi de leiro khungak pasing su thamanu aikoi no ina daita lawrani haina nga aga leibi khar ngasi khang khangau dana saw garba kem sida
ꯒꯦꯝ ꯃꯅꯨꯡꯃꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯀꯥꯟꯗ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯈꯨꯀꯤ ꯃꯤꯂꯤꯇꯦꯟꯁꯤꯡꯅ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯇꯧꯔꯛꯄꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯄꯨꯡ 12 ꯕꯥꯔꯣ ꯇꯥꯔꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯗꯅ ꯂꯩꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯦꯟꯇ꯭ꯔꯦꯜ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯀꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯍꯤꯗꯟ ꯑꯦꯖꯦꯟꯗꯥ ꯂꯩꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯤꯡꯅꯗꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯖꯒꯥꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯕꯪꯀꯔꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯕꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯜ ꯃꯦꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯀꯦꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯖꯒꯥꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯤꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯁꯦꯟꯇ꯭ꯔꯦꯜ ꯐꯣꯔꯁꯦꯁ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯐꯣꯔꯁ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯏꯅ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯝꯖꯒꯦ